Ase enchera ya bene korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase abanyanyimbo emambia rero barorokana ase amagacho y'ecounty assembly ya Kisii, egento nonya nabo getagokia aba MCA chingaki barenge gosoa ase ebikaro biabo ebio bagotwara ase ecounty assembly eri gokwanera amagenderero ase chiward. Nigo nonya nabo omonogeri bw'ecounty assembly Doctor Philip Nyanumba abaga kogikeria eng'ana eyio ase atebekana buna omo-MCA bw'eward ya Masimba Boss Mairura nere obaga koreta abanyanyimbo abwo. Nigo amoa ribaga kwerera ase ebunge nase ki abaga koreta abanyanyimbo na goteba ng'a nigo aoboerete obogima bwaye magega y'okogosererigwa negati y'abanto abwo rituko ria igoro buna nigo akorigigwa. Omoriki oito Mildred Momanyi noroboti orwo ase oboikeranu. Aba MCA ime y'ekaunti ya Kisii nigo banyorwa nomoichano ase mambia ya rero magega y'abanyanyimbo kororekana koba isiko y'ekaunti assembly ya Kisii ekero barenge gochia ase egeikaro kiabo ekio kia botambe ase bagokwanera amagenderero eng'ana eyio yarigi korenta riberera ritindi na kogania omospika kogayana eng'ana eyio ase oboime. Leo sisi tumeshangaa sana, tukija katika bunge tumepata polisi wamejaa katika bunge letu. Hatuna vita, hatuna chochote, hatuna maandamano kwa assembly. The assembly is uh, normally a place where we have to have to respect it. Sasa polisi wamekuja, mmesikia juzi wameua watu, sasa sijui kama wanataka kuua waheshimiwa ama wanataka kufanya nini. Sisi tunauliza OCPD ambaye anasimamia hii Kisii ama county commander awache kutumiwa na waheshimiwa. Ase ensemo yaye omospika bw'ekaunti Doctor Philip Nyanumba ase egeikaro ekio nigo akwanera eng'ana eyio ase ateba omo MCA bw'eward ya Masimba Boss Mairura nere obwate abanyanyimbo abwo ase amoa ribaga kweresera ase ebunge. Honourable Boss came to my office and asked him why because I was told by the authority that we have been invited by Honourable Boss. Speaker, I asked the authority concerned and they said it's not Mairura. It is high time that we give Honourable Mairura to clear it, I mean, to defend himself. Over the same. Nase ensemo yaye Boss nigo akwanera ekio kiamoirera ere korenta abanyanyimbo abwo. Honourable Speaker, I yesterday I wrote in our group in 71 that uh, I am threatened, Honourable Speaker. Honourable Speaker, I have even confirmed also from our Service Board Commission that he has seen suspicious characters, Honourable Speaker. I was in lunch, Honourable Speaker, I got a call from several members, staff members of this assembly, that people were looking for me, Honourable Speaker. Me, personally, Osimaido, Honourable Speaker. I rubbished it because I have not at any time wronged anybody. Even those who I greeted at home, Honourable Speaker, we are friends. 3, 4, 5 calls that men who looked suspicious were looking for me, Honourable Speaker. Even the very members who are uneasy that the police are here, when you are threatened, Honourable Speaker, you go to the police. That is the only person who can protect you. Speaker, it's yes, I went to the police and I told them that people were looking for me. Come and know those people who were looking for me, Honourable Speaker. Because I wanted also them not to be harmed by my boys, Honourable Speaker. Because I'm also, I have my own bodyguards who protect me, Honourable Speaker. Nigo gati y'aba MCA basaba omospika gochia korigereria buna eng'ana eyio teri gochia koirorera ase entunde eyende ase barorekana komochia omo MCA bw'eward ya Masimba. You have been elected, Mr. Speaker, to come to this assembly. You have not been elected, Mr. Speaker, to bring askaris inside here. That is abusing his privilege of entering here, Mr. Speaker. I have an ability to bring even 10 policemen here to guide us. But with the law, that one does not allow. If we allow one of our members to bring all the police officers from Kisii County in the name of guarding that, that leader or that member, then we are out of order on this house. So the, the speech is on you, Mr. Speaker. Koripota ria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.